lub neej txom txom nyem li mus hauj lwm ib hnub luag txog, hab tej vaj tsev no ntshub hnyo, txom nyem kawg. Tsis tshuav mov los qab, tsam no ntshe mov tag lub, txom txom nyem li. Nej saib pom na, lub neej txom nyem kawg cov phooj ywg, txheb txheb plab ces lam noj txiv tsawb xwb na. Qhov txiv tsawb no kav mus thov ntawm cov phooj ywg los xwb na. Txom nyem kawg cov phooj ywg. Cov txiv tsawb no hnub no kuv twb noj tau ob hnub rau hnub no na. Ob hnub rau hnub no na. Txom nyem li, cov phooj ywg muab rau kuv xwb. Lawv nqa mus muag Suav teb, lawv nqa mus muag tsis tas thiab lawv kom kuv noj ces kuv mus txiav los no ces kuv mus txiav los no. Cov phooj ywg, txom nyem kawg na, yog leej twg tseem muaj lub neej txom nyem ib yam li kuv no thov pab hlub kuv thiab ho nrog kuv noj txiv tsawb na cov phooj ywg na.